Louis Adran, 5 lèvres, coucher noir. C'était comme la nuit. Nous bêtes, j'ai pensé. Et 5 sûrement roulant parfumés vers les tables. L'entaille. Les remords taillés dans l'air mou, comme un champ des possibles, gracieuse plaine de chevaux absents et de fleurs ouvertes, de pistils encore, ou d'images douloureuses qu'il nous fallait surpasser, de barrières, de graviers, de grains, d'échos et d'écume. Parfois des lumières brisées dans l'œil, l'ombre, des rumeurs anciennes où le cœur passait à tabac. Nous étions corps du buis touché en chemin, longues trilles prises dans le feu des sentiers secondaires, marcheurs en drap blanc, très nus, soldats lustrés d'une vieille peine par les jardins. Je sais, nous décantions au hasard des couleurs et vendions dans la nuit trouble d'alors des résines d'Orient, de cet Orient de bois mûr, cet Orient déclassé. Nous, fleurs, fanions et métaux, traçant d'un doigt la courbe des oiseaux noirs, matin cherchant l'insecte moiré avec peine, l'encre nue, l'habit moucheté d'amour, disant revenir. La myrrhe je revois, comme un bastion des derniers jours, et l'origan, la sauge, salant quelque chose de la nuit, à l'endroit rond où nos jambes semblaient vieillir, la myrrhe parfois jetait des ponts. Et les pierres et la ligne tombaient avant nous longuement, des talus sauvages, pareils aux lampes. Et j'aimais de cette vie la rue, les grands axes, les villes, quelque chose d'indistinct, les lueurs du square soufflant la laine âcre, l'anthracite des remparts, le blanc bleuté des formes ou le noir presque clair de l'horizon cagoulé. J'ouvrais des silences à chaque pas, me gavais du sel laissé à l'abandon sur les parvis, nus comme une escale. Nous, porteurs d'une aube comme neige et tête nue désormais, des herbes hautes revenant gibier, bétail sans mots ni rature au cinéma cuivre des fondrières, porteurs délicats, parfois cheminant agiles sous les fils tendus, revenant des tables, des doigts simples par les rues, des visions rêvant revenir au pur appareil des miracles, comme une dalle grisée. Où tu trembles, me dis-je, fut cette nuit terrible sous le regard d'un chien de garde. Où tu vivais alors était le dépotoir d'un ami daltonien laissé pour mort, et cette vie s'engouffrait longue dans l'odeur blanche de l'iode, dans celle plus dense de la paille malmenée. Nous n'avions pour toute langue que ces gestes furtifs, dans l'obscurité, rien que ces roulis de bras, ces levées de pouces pour dire tout déraille, ça va, le type se pointe, enfin. Puis l'homme est venu, les hommes, d'allure macabre chacun, et serrant sous les gabardines d'un verre fauve le brillant d'une arme sans doute, un crochet de boucher peut-être, ou le revolver à 6 coups du livre d'enquête au coin corné que je cachais sous une armoire.
Sous le lin sombre, sous les ponts, sous les roches, sous l'argile tenace d'une ville de dalles mortes, fut la nuit regrettée au fil des trottoirs, au cinéma bègue des couleurs et des formes. J'ai dit sûrement 5 avançant blessés dans la neige, et d'une main touchant les objets singuliers, les tuniques ravies cerclant les lèvres d'une masure profonde. Nos chemins d'où parfois renaissaient des enclos, solides des portiques, des ouvertures au sein des fées, et pour rien qu'une lèvre à genoux sobrement cuivrée, un silence nous campagne dans l'air frais d'un bras rapide. Et comme le silence chevauchait la rue, tant nous n'étions rien en deçà des lèvres qu'une phrase infime dans le raté des langages, tant je pleure désormais la nuit où brillait main bitume. Devenue faible auberge ou ruine, un maugré dans les fleurs, les soupentes ou le truchement des herbes noires, un manteau cousu de doigts fins en placette brève et précise soudaine. Nous, comme des feuilles cherchant des parts, comme fouillant